Mālō ʻaupito ki he 87.5 FM. Ko ia, ʻoatu e fakamālō ʻi he taimi ni, fakamafola ko ia, fakahoko atu mei he hall, Maama Monia, mei he Helu Pilolevu, mei he Kolisi Mele Fisi Tapu mei Neiafu. Ko ia ʻikai toe fakalōloa, kae tuku heni ki he MC ʻo e pō ni, Senolita ʻOfi. Kātaki Senolita Fonokalafi. Tapu mo e ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Tapu mo e Hau ʻo Tonga, Tama ko Tupou Ono. Tapu mo e Kuini ʻofeina ʻo Tonga, mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Fakatapu mo e fakaafe fakalāngilangi ʻo e efiafi ni, Minisitā ʻo e Fakamaauʻanga mo e Pilīsone, Samiu Kiuta Vaipulu. Fakatapu mo Fotu mo Haʻa Matāpule. Fakatapu heni ki he Sekelitali Lahi Siasi Tonga Tauʻatāina Vahenga Vavaʻu, Faifekau Matiu Tuʻa. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga he ngaahi fakatapu ʻoku tonu ke fakatapua atu mei muʻa ni, kae tuku muʻa mo e finemotuʻa ni ke u fakahokohoko atu ʻetau polokalama ʻo e efiafi ni. Te u fakaafeʻi heni ʻa e faifekau ke ne fakamolemole ʻo kamata ʻaki kitautolu ʻa e lotu ʻi he efiafi ni. Ke tau lotu kamata e Fakaʻaliʻali e Ngaahi Faiva Fakatonga. Ke mou punou ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko koe homau ʻOtua, talu mei muʻa ʻi muʻa, pea ʻoku ʻi he lolotonga ni, pea ʻe pehē ai pē ʻAfiona ʻo pā angangalu. Ko e ʻAfiona ia ʻoku tokaimaʻananga, ʻoku ʻafio, ʻoku ʻafioʻi e meʻa kotoa ʻi he fonongaʻanga ko ē. ʻOku ʻikai ke puli ʻa e fonongaʻanga ia ki he fofonga ʻo e ʻAfiona. Mau kau ʻi he feituʻu laʻā ko ē, ʻoku tō atu kae hoko mai ʻa e malu ʻo e efiafi. Fakafetaʻi homau loto ko e fakahoko ʻamanaki ʻa e ʻAfiona. Mau kau ai he ʻaho fakakoloa ko ē, koloaʻia ai ʻa e ʻapi ko Helu, holo ko Maama Monia. Mau kau fakataha mo e fakaafe fakalāngilangi ʻo e ʻaho ko eni. Mālō e kei fakalaumālie ʻa e ʻEiki Minisitā Lao, Samoa Tuita Vaipulu, ne meʻa mai koeʻuhi ko e fakalāngilangi ʻo e kātoanga ʻa e ngaahi faiva fakatonga ki he vahefonua Vavaʻu. ʻOku mau fakafetaʻi lahi ai ki he ʻAfiona, ko e kei fakakoloa ʻa e ʻAfiona, ko e tā mai ʻo e ʻEiki koeʻuhi ko e ngaahi fatongia ʻo e ʻaho ko ē. Mālō e kei fakalaumālie pē ʻa e pule lahi ʻa e takimamata pea mo e folau ʻeva, pehē ki hono talēkita, pea mo e kau ngāue kotoa ʻi he vahefonua Vavaʻu, ʻoku mau ʻinasi ʻi he malumalu ʻo e fale ko eni. ʻA e fakahoko ʻo e ngaahi ngāue mahuʻinga ʻo e vahefonua, mo e ngaahi polokalama kuo teuteu koeʻuhi ke fakaʻaliʻali ʻa e ngaahi faiva fakatonga ʻe he Potungāue Takimamata pea mo e folau ʻeveʻeva. Hanga ʻi he fofonga hifo, ko siʻi fānau ako eni, ngaahi lautohi puleʻanga, pehē ki he ngaahi high school, pea mo e kolisi, ʻi ai mo e ngaahi toʻutupu, ʻoku mau kau fakataha ʻi he Helu, ʻapi ko Helu ʻi he efiafi ko eni, ʻoku mau fakafetaʻi ai koeʻuhi ko e tokoni ʻa e ʻAfiona. ʻI ai pē foki e ngaahi toʻutupu mei he ngaahi kolo, ʻoku mau ʻinasi fakataha he uho ko eni, ʻoku mau fakafetaʻi ai ki he ʻAfiona ʻOtua, koeʻuhi ko e fakakoloa lahi ʻa e ʻAfiona, ʻoku mau ʻinasi ai, neongo naʻe tuku mai ʻa e loto mo e ʻamanaki, fakafetaʻi pē ʻoku fakahoko ʻamanaki ʻa langi. Pea ʻoku mau fiefia ke mau fakafetaʻi, pea mau fakamālō atu ai kiate koe ʻOtua. ʻIkai foki ke ngalo ʻa e kei tuʻu pē Lātonga, kei lākoifio pē ʻa ʻEne ʻAfio Tāufaʻāhau Tupou Ono, Taʻahine Kuini mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Laumālie pē ʻa e ʻEiki Palēmia, ʻa e ʻEiki Minisitā ʻa e Kalauni, fakafofonga Fale Alea, houʻeiki ʻo e Fale Alea ʻo Tonga. ʻOku mau fakafetaʻi ki he ʻAfiona, ʻoku kei fakakoloa kinautolu. ʻIkai foki ke ngalo ʻa e kei fakalaumālie ʻEiki Kōvana, pea mo e houʻeiki ʻo Vavaʻu. Pehē foki kia Maʻa Potalau mo Haʻa Matāpule. ʻOtua, ʻoku mau kātoa mai ki Maama Moʻonia ʻi he houa ko eni, ke mau fakafetaʻi pea mau fakamālō, koeʻuhi ko e lava e polokalama ko eni ʻo teuteu ʻe he pule lahi ʻo e Takimamata mo e Folau ʻEva, koeʻuhi ko e hako tupu ʻo e fonua, ʻa e fānau ʻi he akoʻanga, pea pehē ki he toʻutupu, ʻEiki. ʻOku mau ʻilo ko e ngaahi talēniti te nau fakahā he pō ko eni, ko e koloa ia, ko e tufa ʻe he ʻAfiona. ʻOku mau lotu mo kole ki he ʻAfiona ke ke hāʻele mai ho Laumālie ʻo tokonia kimautolu. Pule pea pehē ki he kau ngāue, ʻEiki fakalāngilangi, pea mo e kau hiva ʻoku nau fakaʻaliʻali he pō ko eni. Tuku ke hā ai ʻa e māfimafi pea mo e tufa talēniti ʻa e ʻAfiona. Pehē foki ki he ongo fakahoko ʻo e fakataukei e polokalama e pō ko eni, ʻOtua. ʻA e kāinga mo e sola mo e vūlangi, ʻoku mau kātoa mai ki he holo ko Maama Moʻonia, ʻOtua. ʻOku mau tuku atu e efiafi ni ki he ʻAfiona, ke hāʻele mai e Laumālie ʻa e ʻAfiona ʻo tataki ʻa kimautolu, pea ke fai mei langi haʻamau tāpuaki mo haʻamau fakamonūʻia. ʻOku pehē ʻemau lotu, ʻoku mau kole kātoa e ngaahi meʻa ni ʻia Sīsū Kalaisi pē ko ho ʻAlo, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Fakamālō ki he faifekau ʻi hono tāpuakiʻi e polokalama ʻo e efiafi ni. Tau hoko atu ki he lea talitali, pea ʻe fakahoko atu e lea talitali ʻo e efiafi ni ʻe he CEO pe ko e Pule Lahi ʻo e Potungāue Takimamata mo Folau ʻEveʻeva, Sione Fīnau Moala Mafi. Tau fakafetaʻi ai pē he Laumālie ʻa houʻeiki, fakalāngilangi e ʻaho, mo e lelei ʻa e Tonga kotoa, kuo mou ʻi he holo Maama Moʻonia ʻi he efiafi ni, ʻi he polokalama fakaʻaliʻali e faiva, pea pehē mo e ngāue ʻa e Potungāue Takimamata mo Folau ʻEveʻeva ʻi he vahefonua Vavaʻu. Tapu ki he ʻafio ʻa e Tolu Tahaʻi ʻOtua, Tamai, ʻAlo, mo e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻoku ʻi hotau lotolotonga ni. Tapu ki he hau toka e fonua, Tama ko Tupou Ono, kae ʻumaʻā e Taʻahine Kuini ʻofeina ʻo Tonga, Kuini Nanasipauʻu, pea mo e Fale ʻo Haʻa Moheofo. Tapu ki he Pilinisi Kalauni, ka ko e Tuʻi Vavaʻu, Tama ko Tupoutoʻa ʻUlukālala, pea mo e houʻeiki ʻo e fonua. Tau fakafetaʻi kotoa pē ʻoku kei takapuna e lupe ʻi loto palasi, pea kei toka lingolingo ʻa e melino ʻi Tonga. Fakatapu atu ki he fakalangilangi ʻo e efiafi ni mo hono polokalama, Honourable Samiu Kiuta Vaipulu, ka ko e Minisitā Lao ʻo e Fakamaauʻanga. He ʻoku meʻa mai ki he fakakātoanga fakaʻaliʻali ʻo e faiva he efiafi ni. Tapu kia Fotu mo Afu mo haʻa tauhi fonua. Fakatapu ki he Fakamaau Polisi, Fakamaau Polisi Pule, Vahefonua, Feleti Tuita, kae ʻumaʻā foki e kau taki he ngaahi potungāue ʻa e puleʻanga, ʻoku mou meʻa heni, pe mou meʻa mai he ngaluʻea. Pea pehē foki ki he kau pule fakavahe, ʻōfisa kolo, pea mo e kau taki ngāue kotoa ʻo e sekita ʻoku ʻikai fakapuleʻanga, pea pehē foki ki he kau taki ʻo e ngaahi pisinisi fakatakimamata mo e kau puleako. Tapu heni ki he tangataʻeiki faifekau, tangataʻeiki faifekau, Faifekau Mātiu Tuʻa, ko e Sekelitali Lahi eni ʻo e Siasi Tonga Tauʻatāina Vahenga Vavaʻu, pea pehē foki ki he Fakaʻolunga Tonga. ʻOatu e fakatapu mavahe eni kiate kinautolu kotoa ne nau kau mai ki he ngaahi polokalama sivi hiva ʻa e efiafi, pea mo kimoutolu kotoa ʻoku mou kau mai ki he polokalama ʻo e efiafi ni, kau fakamaau, kau ʻaatita, mo e kau poupou. Fakatapu atu eni ki he kāinga Tonga kotoa ʻoku mou meʻa mai he letiō, televīsone, pe ʻi he ngaluope. Kae ʻatā ke u fakafofongaʻi atu foki ʻa e kiʻi lea talitali ko eni. Fakafofongaʻi atu e ʻEiki Minisitā ʻo e Potungāue Takimamata ʻa Tonga. Pehē foki ki he kau ngāue hono kotoa, ʻa e talitali fiefia kimoutolu hono kotoa ki he efiafi ni. ʻEiki Fakafalangilangi, ʻoku ʻi ai e māfana makehe he motuʻa ni ke talitali e feituʻu na ke faingamālie ho taimi ke ke meʻa mai ke fakalangilangiʻi e kiʻi kātoanga ni. ʻOku ou laveʻi pē ʻapiʻapi ho fatongia, pea pehē ki ho ngaahi polokalama ʻaʻahi fakafale alea, pea pehē ho ngaahi fatongia ki he fonua, fakafofonga ʻo e Fale Alea. Ka ko hoʻo meʻa mai ʻoku ne fakahā ʻi heni ʻa hoʻo poupou, pehē ki he poupou ʻa e Kapineti, poupou ʻa e Fale Alea, pea ʻoku ou tui ʻoku ke fakafofongaʻi ai pē poupou ʻa e kāinga ʻo e vahefonua Vavaʻu Lahi ki he polokalama ʻo e efiafi ni. Ko e konga pē eni ʻe taha hoʻomou tefitoʻi fatongia, ʻa e fiemaʻu ke fakatolonga mai ʻetau ngaahi faiva fakatonga. Pea neongo ko e ngaahi taʻau ʻo e mahaki kuo tō fakamāmani lahi, ka ʻoku tau lau ʻoku monū ʻi heʻetau kei hao mo malu ʻi hotau kiʻi fonua ni, naʻe tuku ki langi ʻi he ʻapi ko Pouono. Kae kei malava ke fakahoko ʻa e polokalama ni, ko e fakakaukau ke ʻoua naʻa faifai ange ha taimi kuo ʻauhia atu ʻi heʻetau fakakaukau, ʻi heʻetau ngaahi faiva fakatonga, ʻi he tala hotau Tonga. Pea ʻoua ai ke ai ha taimi ʻe mōlia pe ngalo ai ʻa ʻetau mataʻikoloa ko eni, ko ʻetau faiva fakafonua, ʻulungaanga fakafonua, mo hotau tukufakaholo. Fakakaukau hotau hako tupu e fonua, kae hoko ko ha meʻa ke nau polepole ai ʻi he feituʻu pē ʻoku nau ʻi ai, ʻi Tonga ni, pe he tapa pē ʻo māmani. ʻOku ou fiefia ke talitali lelei hono kotoa kimoutolu, pea ʻoku ou ʻoatu ʻa e fakamālō ki he ngaahi faiva kotoa ʻoku nau kau mai ki he polokalama ʻo e efiafi ni, ki he ngaahi faiva fakatonga, ki he ngaahi kulupu toʻutupu, ko e ngaahi ʻapiako puleʻanga, ngaahi kolisi, pea pehē foki ki he ngaahi kolo ʻo e ngaahi kulupu kehekehe ʻoku mou kau mai ki he polokalama ʻo e efiafi ni. Pehē foki ʻa e fakamālō ki he mātuʻa tauhi fānau, ko e tauhi fānau, mau talitali lelei kimoutolu he efiafi ni. Pea pehē ki he kāinga Tonga kotoa pē ʻoku mou meʻa mai he letiō, televīsone, pe ʻi he ngaluope, ʻoku mau tui pē ʻe hoko e ngaahi polokalama ko eni ke ne fetaki ʻetau fengāueʻaki ʻa e puleʻanga, siasi, kae mālohi ʻa e fonua. Talamonū atu ki he ngaahi kulupu kotoa ʻoku mou kau mai ki he ngaahi polokalama fakaʻaliʻali ʻo e efiafi ni. Leveleva fakahohaʻa ni, ʻe tatau atu. Fakamālō ki he CEO ʻi he lea talitali kuo ne fakahoko mo kitautolu ʻi he efiafi ni. Tuku pē muʻa e faingamālie ni ʻe Samiu Vaipulu, ʻoku ʻi ai e kole fakamolemole ke ke hanga lelei muʻa, ka ke meʻa ange muʻa fakakoloa ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Kātaki pē, ʻoku ʻi ai e kole atu ki he mātanga, fakamolemole pē kapau ʻe te tau kiʻi fakalongolongo ange, ka tau toki hoko atu. Mālō. Mālō. ʻOku ou tuku ʻa e fakamālō ki he ʻOtua Māfimafi ʻi heʻene tau lelei kuo fai ʻo tau aʻusia kotoa ai ʻa e efiafi ko eni. Pea ʻoatu ʻa e fakatapu ki he Taʻahine Kuini, ne lolotonga ʻafio ʻi Vavaʻu he ngaahi ʻaho ni. Pea kole ke u hūfanga atu he fakatapu kakato kotoa pē kuo fai ʻe he CEO ko ia ʻo e Takimamata ʻi he efiafi ni. Kae ʻatā ke u malumalu atu ai ʻo fakahoko atu ʻa e fatongia ko eni. Ko e fatongia foki ko eni naʻe toki fakahā mai pē he lolotonga ʻeku lele ko ē ki malaʻe vakapuna, he tuku ia ʻe he Kapineti ʻa e hoʻatā. Pea ko e fakahā mai pē ke u lele mai ʻo fakafofongaʻi atu e sea ko eni ka ʻoku ʻai ai leva mo e kiʻi lea ko eni. Pea hangē pē ko ia ʻoku mou meʻa, ko e ʻuhinga ʻemau lele mai ko ē ki Vavaʻu ni he taimi ni, ko e mali ko ē ʻetau kōvana. Pea ʻoku hangē ko ē ʻoku lelelele hake ʻa e fiemālie he mali ʻa e kōvana. Kae kehe, tau fiefia kotoa he efiafi ni ʻi he fakahoko ko ia ʻe he Potungāue Takimamata ʻa e fatongia ko eni. ʻOku mahuʻinga, mahuʻinga ʻetau kei tauhi ʻetau ngaahi ʻulungaanga fakafonua mo e ngaahi faiva kehekehe, ke tau kei tauhi ia koeʻuhi ko e kahaʻu ia ʻo e takimamata, pea ko e kahaʻu ia ʻo Vavaʻu ni. ʻI he ʻaʻahi fakafale alea ko ē ʻo e taʻu ni, naʻe ʻi ai e ngaahi fiemaʻu ʻa e ngaahi kulupu kehekehe ʻi he takimamata, pea naʻe fai ai ʻa e fakataha pea mo e CEO mo ʻene kau ngāue, pea fai leva e ngāue ki ai heʻemau foki pē ko ē ki Tonga ʻo fakahū ki he Kapineti ke fakatonutonu ʻa e ngaahi tuʻutuʻuni ʻo e takimamata, pehē foki ki he lao, pea ne ʻosi tali ia ʻe he Kapineti ke hoko atu e ngāue ko ia. Ka naʻe fakahū pē meʻa foki ʻoku lolotonga moʻua e ʻEiki Minisitā ko ia ʻo e Potungāue. Ka naʻe fakahū pē mei he Potungāue ko ia ʻamautolu, koeʻuhi ko e fakatonutonu e lao pea mo e ngaahi tuʻutuʻuni, koeʻuhi ke lelei ange. Ka neongo ia, naʻe ʻi ai ʻa e kau pālangi ia ʻe niʻihi naʻa nau toe fetuʻutaki ange nautolu he ʻosi ko ē ʻemau fakataha heni, fakalau ange ʻū meʻa kehekehe. Pea ko e meʻa pē naʻe hoko ko e talaange kia nautolu, nau tali pē, ko e meʻa pē ko ē ʻe ʻoatu ko ē ʻe he puleʻanga mo tautolu, ko e meʻa ē ke nau fai, he ʻikai ke nau ō mai nautolu ʻo pule mai ki he ʻū meʻa ko ē ʻatautolu. Pea talu mei ai ʻoku ʻikai ke toe fai ha fetuʻutaki ange, ka ʻoku ou mahalo ko ʻene fakapotopoto taha pē ia ʻa e CEO, ʻai pē mo kiʻi fakangata, ke nau ʻilo pē feituʻu ʻoku nau ngata ai, ʻoku ʻikai ke nau manga mai nautolu ke nau pule he ngāue mo e koloa ʻatautolu ko hotau matātahi, pea mo hotau fonua ʻoku tau kei pule pē kitautolu ki ai. Ka ʻoku tau fakamālō kātoa pē ngaahi faiva ʻoku hū mai he pō ni, ʻoku ou vakai hifo ki he polokalama, meimei ko e fānau, pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito hono uki ʻo e fānau ke nau fai ʻa e ngaahi fatongia ko eni ʻo e pō ni. Tau fakaʻamu pē, vave pē ha taimi ke fakaava hotau kauʻā fonua, kae lava ke hoko atu ʻa e maʻuʻanga paʻanga ko ia mei he takimamata. Kuo mahino pē eni kuo kamata ʻa e, so ʻi he aʻu mai ko ē ʻanenai, naʻe ʻai hake ʻa e lau ko ia ki he, naʻa ko e ʻuhinga e folofola ko ē ʻa e tuʻi ʻoku kau ai e Lulutai hono fakalele ko ē ʻe he puleʻanga. Pea fai e femeʻaʻaki ʻa e Kapineti, pea u talaange, Palēmia, ko homau hala mei Tonga ki Vavaʻu ko e Lulutai. Ko e fatongia ʻo e puleʻanga ke ngaohi e hala ko ia ke mau ngāueʻaki. Pea ʻi heʻene pehē, kuo pau ke puna ʻa e vaka koeʻuhi ko e lauhala ia. Pea ko e tali pē ia kuo pau ke ʻave ki Heʻene ʻAfio, ko hotau hala ia ʻo kitautolu, pea ko e fatongia ʻo e puleʻanga ke tanu e hala ko ia ke ʻomai ke fefolauʻaki ko ē ʻa tokelau ni. Pea ʻoku tau fakaʻamu pē, vave ni pē, ʻi heʻetau huhu maluʻi, tau fakaʻamu pē ke vave ʻa e ngaahi tokoni, mahino ko e foʻi huhu hoani ʻe 4000 tupu naʻe toe maʻu he taimi ni, pea ko e toenga ko ē ki he ʻotu motu, ngalingali pē ʻe vave ni pē hono maʻu, kae fai ha fakakaukau ke fakaava ʻetau pōta, ʻa ia ʻoku ʻi ai e tui mo e ʻamanaki ʻe vave ni pē ha taimi, pe ko fē māhina ʻe lava ai, kae vave pē. Ka ko e meʻa naʻe tala mai he Minisitā Moʻui e meʻa mai ka ʻoku ʻikai ke ʻi heni koeʻuhi ke tau ʻeke fakapapauʻi ai. ʻAi, mālō ʻaupito, mālō ʻaupito e fakaafe, pea mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ʻofa atu. Fakamālō ki he fakaafe fakalāngilangi ʻi hono fakakoloa ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni. Te tau hoko atu ki heʻetau polokalama, pea ko e mōmeniti eni ne tau faʻa tatali mai ki ai. Ko e ngaahi naʻe fai e teu. Pea ʻi he pō ni, ʻi he konga ʻuluaki ʻo e fakaʻaliʻali ʻoku fai ʻi he pō ni, ʻoku ʻikai ko ha sivi eni, ka ko e fakaʻaliʻali pē, hangē pē ko ia naʻa mou meʻa ki ai ʻi he lea talitali naʻe fakahoko ʻe he CEO ʻo e Potungāue. Ko e konga pē eni hono fakaʻaliʻali e ngaahi faiva tuʻufonua ʻa e Tonga, ko e ʻuhinga pē ke mahuʻingaʻia ai e hako tupu e fonua, ke ʻoua naʻa ʻi ai ha taimi ʻe mole ia mei heʻenau fakakaukau. Ka ko e anga eni e hokohoko ʻo e polokalama ʻo e efiafi ni. He konga ʻuluaki, kapau ʻoku fanongo mai e ngaahi kulupu ko eni, te tau kamata ʻaki e efiafi ni e faiva ʻa e Milolua, pea ʻe tataki ʻe he toʻutupu Halamalimali mei Masilamea, hoko atu ki ai ki he Kailao mei Kolomaile mei ʻOloʻua, hoko atu ki ai ʻa e Hiko, Kolisi Mailefihi Siluikutapu, pea fakaʻosi ʻaki e konga hono ʻuluaki ʻa e Tāʻolunga Tokolahi mei he Form 7 ʻa e Vavaʻu High School. Kapau ʻoku fanongo mai e ngaahi kulupu ko eni, ʻoku ou tui pē te tau lele pē ʻi he hokohoko e polokalama ko eni. ʻIkai ke tau toe fakalōloa, te u talitali ki he funga siteisi, pasipasi kotoa mai ʻa e Milolua, ʻa e toʻutupu Halamalimali mei Masilamea. Tau ngaahi faiva ʻo e efiafi ni ko e toʻutupu ko ena Halamalimali, kāinga Māliepō. Mei Halamalimali pea mo e ʻapi ko Sikaeha, ʻoku ʻoatu e fakamālō heni ki he taki toʻutupu, pehē foki ki he ngaahi poupou kotoa ʻoku fai mei he kautahi fānau. Ko e taha eni e kiʻi kulupu ʻoku longomoʻui ʻaupito mei he Halamalimali, nau talitali fiefia ngaahi kātoanga ʻoku fakahoko atu, fakahoko atu honau feituʻu, ʻaki e kiʻi nau faiva pē ko eni ʻa e Milolua, pea mo e ngaahi faiva kehe pē, te tau toki vakai ki ai ʻanai ange. Ko ia, kātaki mou toe pasipasiʻi mai ʻa e toʻutupu ko eni Halamalimali mei Masilamea. Taki mai e kulupu ko eni, ʻoatu e fakamālō ko Setaita Fusikata, pea mo e kau fefine mo e kau tangata. Ko ia, ko ʻenau nau kei ʻi he funga siteisi pē, nau kei hanga pē ki malaʻe vakapuna, teuteu ke fakahoko ʻenau fakaʻapaʻapa ki he fakafalangilangi. Teunga, ko ena ko e teunga hina pea mo e tupenikula, pehē ki he fakahaʻapai, hinehina mo e kulukula, mo e taʻovala lokeha pea mo e tekiteki. Mālō, mālō ʻaupito ʻa e fakamālō ki he toʻutupu ko eni Hala Malimali mei Mosilamea, mālō e poupou, mālō e kau mai ki heʻetau kātoanga. ʻOku ʻi ai e talitali fiefia ʻa e Minisitā Moʻui, Honourable Amelia Hafamago Tuʻipulotu, talitali fiefia ko ē ʻetau kātoanga ko ia ʻo e efiafi ni. Ka tau hoko atu, te tau hoko atu ki he Kolomaile, ki ʻOloʻua. ʻA ia ko e faiva ko ia ʻoku lava mai mo e kāinga ko ia, Laufili ki he lotu mei ʻOloʻua ko e Kailao. Ko ia teuteu mai ʻa e hiko ko ia ʻa e Kolisi Mailefisi Hikitapu, pehē foki he tauʻolunga tokolahi ʻa e Vavaʻu High School. Pea ʻi he lava pē ia, ʻa ia ko e takai ʻuluaki ia, ʻe ʻi ai e foʻi fakavāmapa ʻa e foʻi tauʻolunga, lolotonga ia ʻoku teuteu ko ia ki heʻetau takai hono ua. Ko ia maʻu pē ʻOloʻua, ʻosi tonu ke mou ʻi he funga siteisi moutolu he taimi ni. ʻOatu foki e fakamālō ki he TCC, pea mo e ʻalu hangatonu atu ko ia he ngalu ʻea, ke ʻinasi ai e Tonga kotoa. Pea pehē foki ʻoku live stream Facebook ko ia ʻa e Broadcom FM Broadcasting ʻi he taimi ni, ʻoku mamata mai e kāinga kotoa mei he tapa kotoa pē ʻo māmani. Māmani fuli pē, tau kau fakataha ʻi he mamata ʻi he ngaahi faiva mālie ko eni mei he lolo ʻa Halaevalu. ʻOloʻua, Kolomaile. ʻOua te tuku toi, ko ena ʻoku mau sio atu pē ki he pate pea mo e ʻOatu e fakamālō ki he pule ko ia e Potungāue Ako, ngaahi lautohi, Leotia ʻAonga. Poupou ʻaupito, ko eni kuo ʻosi mai hangē ko ʻanepō e kau mai e lautohi puleʻanga ko ia ʻa Leimātuʻa ki he feʻauhi hiva ko ia ʻanepō, ʻo laveʻi he polokalama ʻo ʻi ai e poupou mei he ʻa e Potungāue Ako ki he ngaahi ako hono kotoa ʻi Vavaʻu ni, ki hono pātoloaki pukepuke ko ia ʻa e tala tukufakaholo, pehē foki ki he anga fakafonua. Ko ʻetau kātoanga foki ko eni, ko e hangē pē ko e hoko atu pē fakafiefia ko ē ʻo e uike Heilala. Kae Vavaʻu Festival, ʻa ia ʻi he pō ni, pea ʻoku talitali fiefia ai ʻoku kei maʻu pē ʻa e moʻui mo e mānava, pea ʻoku nau ʻi heni ʻa e taha e kau fefine naʻa ne fakafokā Vavaʻu, ko e Miss Vavaʻu, ngaahi taʻu kuo maliu atu, Helena Taufa, kātaki Helena, kātaki ki ʻolunga ke vakai atu e, ke meʻa atu e fakalangilangi mo e minisitā. Mālō, mālō Helena. Ko ena, ʻOloʻua ena. Mālō ʻaupito, mālō ʻaupito, mālie ʻaupito e faiva. Kotoa pē ena kiʻi fānau lautohi ko ia GPS 22. Nau lava mai pea mo e kau faiako kotoa ʻi he pō ni. Mo e talitali fiefia ai pē ʻo e Minisitā Ako, ʻOnopoʻou Sāo Sovaleni, ki heʻetau kātoanga ko ia ʻo e efiafi ni. Mālō, mālō Loʻua. Fakamālō atu ki he puleako pea mo e kau faiako. Mālō e poupou. Kāinga ia mei Kolomaile. Pea ʻoku ou tui pē naʻe ʻi ai foki e kau ngāue fakapuleʻanga ʻi he taimi ni, ʻoku ou tui pē naʻa nau kei siʻi hake hū he lautohi puleʻanga ko ia ʻa Oloʻua, naʻa nau faiva he kailau, ʻoku ou tui pē ko e faiva tuʻufonua ena Oloʻua. Hangē ko e hingoa ko e Tokoni Komisiona ʻa Tēvita Vailea, ʻoku ou tui naʻe taha e kau kailau ko ia. ʻI ai pē mo e kiʻi fefine ʻoku fai fatongia he Potungāue Takimamata, ko Sela Tuiaki. ʻOku ou tui naʻe kau pē mo Sela he faiva ko ia. Ko ia te tau hoko atu he taimi ni ki he hiko mei he Kolisi Mailefehi Sialekitapu. Fakamālō ki he puleako kia Liliō Fakavā, pehē foki ki he tiuta lahi ʻa Senafau. Mālō hono kei akoʻi ko ia hiko, hangē ko e ngaahi vaʻinga ia ʻoku pulia ʻaupito ʻi he taimi ni ke te vakai ʻi he taimi ko ē. Ko ia fakamālō atu Liliō, ʻAlo hono te fakafoki mai hiko. Teuteu mai ʻi he tuʻa ko eni e Kolisi Mailefehi Sialekitapu ʻa e tauʻolunga tokolahi ko ia ʻa e ako māʻolunga ʻa Vavaʻu mei he Form 7. Ko e lava ia ʻa e takai ʻuluaki ko ia, konga ʻuluaki ko ia ʻetau ngaahi faiva ko ia ʻi he pō ni. Ko ia fakamanatu atu ai pē ʻi he taimi ni, tau kau fakataha mo hotau kāinga kātoa, fē pē tapa e kolope, nau lolotonga fiefia he vakai hifo ko ia ʻi he Facebook ʻa lolotonga live stream atu he Facebook ko ia ʻa e Broadcom FM Broadcasting, ʻa e kātoanga ko eni ʻo e Vavaʻu Festival. Kamata pē mei ʻanepō ʻo aʻu mai ko ia ki he pō ni. Ko ena ko e tiuta lahi pē naʻa ne tā ko ia e lali kae lue mai ko e kau hiko. Mālō, fakamālō atu ki he Puleako, ʻIlio Faʻava, pea ko e tiuta lahi. Ko ena ko ia ʻoku fakakaungātāmaki ko e lali, ʻa Sena Fau Fīnau, mo e fānau ako ia Malefifi Liputapu, mālō e poupou. Mālō, mālō ʻaupito Kolisi Malefifi Liputapu ia pea mo e Hiko. ʻI he taimi ni, teuteu mai ʻa e kau tauʻolunga tokolahi mei he ako māʻolunga ko ia ʻa Vavaʻu. ʻOatu pē fakamālō ki he TCC, ki he Pule Lahi Leʻoleʻo, kia Sione Veikoso, pea ki he Pule ko ia ʻi Vavaʻu, Sēmisi Liavaʻa, pea mo e kau faifatongia ko eni kia ʻIteni, mālō. Lava ke aʻu atu ki feituʻu pē ʻetau kau fakataha fiefia ko ia mei he hall, Maama Moʻonia, mei he Helu, mei Vavaʻu Lahi. Ko ia ʻi he taimi ni te tau hoko atu ki he tauʻolunga tokolahi mei Heilala Moʻonia ʻo Niponi. ʻA e kau fefine ia mei he Form 7 ʻa e Vavaʻu High School, pea teuteu mai ʻetau fakaʻaliʻali mavahe ʻi he lava pē ko ia tauʻolunga ʻa e Vavaʻu High School. Pea tau toki hoko atu ki he konga hono ua. Lava atu foki ko ʻanepō ne fakahoko ai e ngaahi hiva mālie mei he ngaahi kalapu mo e ngaahi kolo, pea ki he ngaahi maʻimoa mo e ngaahi tauʻolunga fakalūkufua. ʻA ia ʻoku tohoʻi mai ai e ikuna, ko ia te ne fakaʻaliʻali fakalāngilangi ko ē ʻi he pō ni. Ko e tokotaha ia naʻa ne maʻu ko ē tauʻolunga, te ne fakaʻaliʻali ʻi heʻetau kātoanga fiefia ko ia e pō ni. Ko ia ʻe Vavaʻu High School, maʻu pē, mou hū mai leva. Ko e kau tauʻolunga ko eni, ko e kau tauʻolunga ʻe toko 10. Toko 10 e kau tauʻolunga ko eni ʻoku ʻiloa ko e Heilala Moʻonia ʻo Niponi, ʻa e ako māʻolunga ko ia Vavaʻu. ʻA ia ko e kau fefine tauʻolunga ko Tupoumaʻu, Vanessa Shamko, Mara Goodenbale, Nova Goodenbale, Mafi Tupou, Simaima ʻAhofono, Fane Vaitaki, ko Lavinia Lui, pehē kia Fīnau Kolo, pea mo Kalisi Vailea. Te nau tauʻolunga ki he maʻimoa ʻa e Taʻahine Kuini, Puna Toʻotoʻofā ʻi Malaʻekula, Kuini Mataʻaho ko e Tavake, pea ko e fakahaka ʻe Aunty Mara. Aunty Mara ko hono hingoa faiva ia, ka ko hono hingoa ko ē ʻoku maʻu ʻaki ʻene vahe ko ē puleʻanga ko Malakai Potolaka Moala. Māhina kātoa ne ʻaʻanga, fasi ʻa e ngalu ʻe anganangana, mo e talanoa ʻoku hakahaka, siʻi ʻafine ʻoku toli heilala, tānaki atu mo hao mamana, fuifui ke ne sio ki moana, ʻoku mānoa he siale tafa, kuo hoko ko siʻoto matana. ʻAuē ʻahe, ʻauē ʻahe, ʻa e Tavake, ʻa e Tavake, ka fua, ka fua, pea mo Late, pea mo Late, hei tatalo, hei tatalo, kakau nove, kakau nove, ko e kiaki, ko e kiaki, ʻe Siupe, ʻe Siupe. Mālō, mālō ʻaupito, fakamālō atu ki he kau fefine ko eni mei he Ako Māʻolunga Vavaʻu. ʻOku ʻiloa nautolu ko e heilala moʻoni ʻo Niponi. ʻA Tupoumaʻu Vanessa Samko, Mara Gouldingvale, Nova Gouldingvale, Mafu Tupou, Simaima ʻAhofono, Fane Vaitaki, pehē kia Lavinia Lui, Finau Nikolo, pea mo Kalisi Vailea. Mālō, mālie ʻaupito e tauʻolunga, fakamālō ki he tokotaha fakahaka, ʻa ʻAniti Mala, ko hono toe hingoa ʻe taha ko e hikitikite kau polisi ko e faʻu ki konā, Malakai Potolaka Moala. Mālō. Hoko atu ʻi he taimi ni, ko e tokotaha naʻa ne ikuna ʻa e feʻauhi tauʻolunga ko ia ki he ngaahi maʻimoa ko ia ʻanepō. Pea ʻoku fakaafeʻi mai ke ne fai ha faliʻali ʻi he pō ni. ʻA ia ko e ikuna ko Veisinia Molimau Tupou. ʻA ia ko e kau hiva ko ē naʻa nau langituʻa ko ē ki he tauʻolunga ko eni, ko e kalapu Mohetaha, pea ko e tokotaha ko ia fakahaka tauʻolunga ko Moʻunga Lolohea. Ko e hoa pē naʻe taki mai ko ena ʻa Maama Lolohea, Moala Tuihele, hoa pē ko ia Moala Tuihele, naʻa ne fakahaka e tauʻolunga. Ko e maʻimoa, ko e Lea ʻa e Fuiva. Ko e hangē foki ʻoku ʻikai foki ha feʻauhi he pō ni, ka ko e ngaahi kulupu kotoa ʻa ia ngaahi faiva kotoa ʻoku kau mai ko ē ʻi he pō ni, ʻoku fakapaleʻi moutolu taki paʻanga ʻe 1000. Taki paʻanga ʻe 1000 kotoa moutolu ko ia, mou kau mai ki he ngaahi faiva ko ia, mo e fiefia ko ia ʻi he pō ni, taki paʻanga ʻe 1000. Mālō, ko e tokotaha fakafaifekau ena ko Hatukau. Veisinia Molimaʻu Tupou. Fine pē naʻa ne fakahā mai ʻa e tūtula fale mai mei mui, Moʻunga Lolohea. Mālō, mālō, fakamālō ki he taulangituʻa kalamu ʻe taha, fakamālō atu ki he kiʻi fefine taʻunga ko Veisinia Molimaʻu Tupou, fakamālō atu ki he tokotaha fakahā ia Moʻunga Lolohea. Ko ia tō atu mo e pale, tō atu mo e pale ē. Siaosi, toʻo atu e pale. Siaosi, toʻo atu e pale. Ka ko ena te ke fie toʻo pē pale. ʻE Haʻa Tukuʻau, ko e toutou ia ke toʻo e pale, ke fakamaau. Sai, tau hoko atu, tau hoko atu, ko e konga hono ua eni, ko e māʻuluʻulu, ʻa ia ʻoku tafalaʻi ai e konga hono ua, ko e GPS Neiafu mei Fangatonu. Pea teuteu mai tuʻa ko ia ʻo e GPS Neiafu, ʻa e toʻutupu ko ia ʻo e Hala Malimali mei Masilamea. Pehē foki ki he Meʻa Tupaki, toʻutupu ko ia mai ko Tāpinga mei Tefisi. Pea fakaʻosi ʻaki e lakalaka mei he Hala Maʻono mei he GPS Leimātuʻa. ʻOatu e fakamālō ki he kau faiako pea mo e fānau ako, ko e ō mai ko ia he ngaahi ʻapiako ko ena ʻoku ʻasi mai ko e GPS Leimātuʻa, GPS Fangatonu, ko e GPS ko ena Holomua. Mālō e poupou. Hi, hai poko. Hai poko. Fakafoʻou ʻaupito e teunga ko ia e lakalaka GPS Fangatonu. GPS Neiafu mei Fangatonu, Tupenukula, Sotehina mo e Tavala pehē foki e Sisi Kakala. ʻIo, ʻio. Ko ena ko e taki mai pē ko ena ʻi he lakalaka ko ena GPS Neiafu, ko e puleako pē ʻInoke Tuʻipulotu. Ko ia kei māʻuluʻulu eni, kei ʻolunga pē ʻa e kau faiva ko eni e GPS Neiafu mei Fangatonu. Kei fakatonutonu pē laine. Maʻu mo e kau langitua. Ko ena maʻu e ngaahi tapa kotoa. Mālō, fakamālō atu ki he GPS ʻa Fanga Tongo, fakamālō atu ki he puleako, ʻInoke Tuʻipulotu pehē foki ki he punake, kia Takoma Fifita, pehē pē ki he kau faiako, kau faiako pē ena ko e kau langutuʻa ia. Mālie ʻaupito e mālōlō. Fiefia ʻaupito ʻa e Minisitā Huʻakavameiliku heʻene meʻa atu, fakamātoato ʻa hono akoʻi ko ia ʻo e ngaahi faiva faka-Tonga, pea mo e poupou ko ia ki he tau fatunga motuʻa mo e anga fakafonua. Kei fiefia pē Minisitā hono tā ko ia ʻe Vavaʻu Lahi, tā e ʻuluafi he kilu, he kātoanga ko ena ʻa Tonga Hai. Toki kilukilu ai pē ki mui ka ko e ʻuluaki kilu, Vavaʻu Lahi. Hoko atu ʻetau faiva ki he hiko. ʻA ia ko e toʻutupu ena ʻe Hala Malimali mei Masilamea. Ko e sōke, kātaki ko e sōke, toʻutupu ʻe Hala Malimali mei Masilamea. Fakamālō atu ki he toʻutupu ko eni, malangalanga ʻaupito ʻa e toʻutupu ko eni ʻi he ngaahi kātoanga ʻoku nau kau mai ki ai. Pea ko eni, ko ʻenau faiva ʻe ua ʻoku nau kau mai ko ē he pō ni, tau ʻosi mamata kotoa pē ki heʻenau faiva mālie, ʻenau tafu malaʻe, kamata ʻetau kātoanga ko ē he pō ni, ʻa e milo lua, te tau hoko atu eni ki he sōke. ʻI he tuʻa ko eni ʻo e toʻutupu ko ia Hala Malimali, ko e Meʻe Tuʻupaki ia. Ko e toʻutupu ia mei he kāinga ko ia Luani, Vai ko Tāpinga, pea tātuku leva lakalaka ʻe he GPS ʻa Leimātuʻa. Ko ia ʻoku ʻoatu ai pē fakamālō ki he kau faiako pule kotoa, tatau pē ʻa e ongo kolisi ne kau mai ko ia ki heʻetau ngaahi faiva ko ia he pō ni, ki he Mele Fisiʻisikitapu, Liliofa Vā, pehē ki he puleako ʻo e Vavaʻu High School, kia ʻUtu Lamataki Paongo. Mo e kau puleako ko ia e ngaahi lautohi ʻoku mou kau mai ko ia he pō ni, ʻi he poupou hono kei pukepuke ʻo e talatukufakaholo pea mo e tau fatunga motuʻa ʻi he ngaahi faiva ʻoku kau mai ʻaki ʻi he fānau ʻi he pō ni. Ko ena ko e kau sōke ena, kāinga ko ia Māliepō, Lauaki, mei Masilamea, Hala Malimali. hake ai pē ki he ʻaho. He ko e taha ʻa Masilamea. Mālō, mālō, mālō ʻaupito, fakamālō atu ki he toʻutupu ko ia, Hala Malimali. Kāinga ko ia Lauaki, Maliepō, poupou mai ki heʻetau kātoanga faiva fiefia ko ia ʻetau Vavaʻu Festival. Hoko atu ki he Soke, ki he Metuaki, toʻutupu Vaikotāpinga, kāinga Luani mei Tefisi. Pea teuteu mai ʻetau faiva fakaʻosi, ʻa e lakalaka ia mei GPS ʻa Leimātuʻa. Hangē ko ia ne ʻosi fai atu, ko moutolu kātoa ʻe foaki atu pē homou pale ʻi he pō ni, ʻa ia ko e taki paʻanga ʻe 1000, ʻa e moutolu kulupu kotoa ko ē ne mou kau mai ko ia ʻi he pō ni. Ngaahi faiva mālie ko ē ne tau mamata ai ʻi he pō ni, ʻoku te fakamālō, fakamālō atu. Ko ia, maʻu pē Metupaki. Ko ia ko e Metupaki, kau faiva ko ena mei Tefisi, maʻu pē pea mou hū mai. Teuteu mai pea mo e lakalaka ʻa Leimātuʻa. ʻA ia ʻi he lava pē ia ʻe hoko ha lea fakamālō, pea ʻio ʻe foaki ʻetau pale, pea toki fakahoko ʻa e lea fakamālō. Toʻutupu eni Vaikotāpinga mei Tefisi. Ko e siʻi taha e kau faiva ko eni ki he taʻu 5. Fānau tangata kotoa, maʻu pē mo e paki, maʻu pē mo e teuteu pē ko ia ki he, ko ena maʻu pē mo e kau langituʻa. Mei Tefisi, fakamālō atu ki he kau Langituʻa. Pea ʻi he taimi ni, teuteu mai ʻa e kau lakalaka ko ena ʻa Leimātuʻa. Ko ia ʻoku tau tuku foki pē ʻa e lakalaka ke ne fakaʻosi ʻa e tau ngaahi faiva, he ko e faiva pē eni kuo ʻosi lēsisita fakavahaʻapuleʻanga ʻe he UNESCO ʻo tauhi he ʻākaivi, ko e ngaahi faiva ia mei he, ʻa ia ngaahi faiva tuʻufonua ia, ngaahi fonua ʻoku lēsisita fakamāmani lahi ia ʻe he UNESCO ʻo tauhi. Ko ia ʻoku filiʻi mai ai ʻa e lakalaka mei he kāinga pē ʻo Fotu mei Leimātuʻa ke nau fakaʻosi ʻa e tau ngaahi faiva. Fakamālō ʻaupito ki he kau faiva kotoa mo e kau fai fatongia ko ia, hono filifili mai ko e ngaahi faiva mei onoʻaho, vakai hake ko ia ʻoku ngaahi faiva kehekehe. Hangē ko e milolua, pehē foki ki he sōke, ko e kailao, ko e tauʻolunga tokolahi. ʻI ai e tauʻolunga ko ia toko taha, kau mai ki ai pea mo e māʻuluʻulu, ko e sōke, meʻa tupaki ko eni naʻe toki ʻosi, pea toki fakaʻosi ko eni ʻe he lakalaka. Lakalaka Leimātuʻa, kau mai foki pea mo e GMS Leimātuʻa, pehē ki he toʻutupu ʻo e ʻIo Mataʻaho, ki he feʻauhi sivi hiva ko ia ʻanepō, ko eni ʻoku nau toe kau mai pē ki he ngaahi faiva ʻa eni ʻo e pō ni. Manatuʻi ʻoua te mou ō leva he taimi ni, he ʻoku ʻi ai e monū ʻoku ʻasi mei muʻa maʻamoutolu, ko e pale. Ka ʻe ʻoatu ʻetau lea fakamālō, pea toki hoko atu ʻetau foaki pale. Fakamālō ai pē ki he TCC, pea mo e laine ko eni ʻoku ongo ai ki Tonga ni kotoa. Pea mo moutolu ko ia ʻoku mou meʻa mai ʻi he ngaluope, tau kau fakataha ʻi he live stream Facebook ko ia ʻa e 87.5 FM, ʻa e Broadcom FM Broadcasting. Ko ia lakalaka eni ʻa e lelei mātuʻa ʻoku nau ʻi he hou mai he funga siteisi ʻi he taimi ni. Lautohi puleʻanga eni ʻa e lelei mātuʻa. Puleako Soane Lavakeiaho. Fakaʻofoʻofa ʻaupito e teunga ko eni ʻo e teunga ko ē ʻo e lelei mātuʻa. Teunga hina pea mo e taualo kehe pea mo Sisi Lousi. ʻAlu mo e tekiteki tangata mo fefine. Toe Toe kaungāmālie mo hono kau langituʻa. Mālō, ko e puleako Soane Tangitau, uehe kātaki Soane Lavakeiaho. mālō, mālō ʻaupito, mālō, ʻoatu e fakamālō ki he puleako, kia Soane Laukeiaho, pehē foki ki he kau faiako kotoa, pehē ki he kau tauhi fānau. Mālie ʻaupito kau langituʻa, mālie ʻaupito mo e haka. ʻIo. Kātaki mou, ke mou nofo hifo ai pē, kātaki ʻi ʻolunga, ki heʻetau lea fakamālō, mo foaki ai pē ngaahi pale, mou kātaki ai pē, ʻo nofo ai pē, mālō ʻaupito. Ko e ʻoatu e fakamālō, ʻio. Fielau, ko e tukutuku laumea mai ena kau ʻiloa ʻi he malaʻe ko ia e fakalakalaka, Talau Fakatava, pea ko ena ʻoku kei hokohoko mai ʻasi pē ko ia, ʻi hono fakaʻosi ko ena. Leimātuʻa. Ko ia te tau hoko leva ki he lea fakamālō, foaki ia ʻe Pulupaki Moalaika, Tokoni Talēkita. Tapu ki he ʻafio ʻa e ʻOtua ʻi hotau lotolotonga. Fakatapu atu ki he Hau ʻo e fonua, Tupou Ono. Fakatapu ki he Taʻahine Kuini, Kuini Nanasipauʻu, mo e lolotonga ʻafio ʻi he palasi ko Fangatogō ʻi he lolotonga ni. Fakatapu atu ki he Tama Pilinisi Kalauni, Tupoutoʻa ʻUlukālala, pea mo e Houʻeiki ʻo Vavaʻu Lahi. Pea ʻoku ou kole ke u hūfanga muʻa ʻi he tala fakatapu kakato naʻe kamataʻaki ʻa e polokalama ʻo e efiafi ni, kae ʻatā ke u fakafofongaʻi ʻa e ʻEiki Minisitā ʻa e Potungāue Takimamata pea mo e Folau ʻEvaʻeva, ʻAkosita Lavulavu, pea pehē ki he Pule Lahi ʻo e Potungāue, Sione Fīnau Moala Mafi, ke fakakakato ʻa e fatongia lea fakamālō ʻo e efiafi ni. Ko ʻetau ikuna, pea ko ʻetau lea fakataha, fakafetaʻi ʻOtua ʻi he fakahoko ʻo e ʻamanaki pea mo e palani naʻe fai pea mei he kuohili. Moʻoni e lea Tonga, kuo tau e langi, pea kuo napangapanga mālie ʻa e meʻa hono kotoa. ʻEiki Minisitā Moʻui, ʻAmelia Afoamango Tuʻipulotu, Minisitā Moʻui, pea pehē ki he Minisitā Lao, Samiu Kuita Vaipulu, kae ʻumaʻā e ʻEiki Minisitā ʻo e Ako pea mo e Ako Ngāue, Huʻakavameiliku, ʻoku mau ongoʻi langilangiʻia ʻaupito he efiafi ni. Ko e ʻamanaki ʻo e efiafi ni, kuo mau lau tāpuaki ai. Naʻe ʻikai ke mau ʻamanaki te mou meʻa heni ke fakalangilangi e kātoanga faiva ʻo e 2021. Hangē pē ʻoku mou meaʻi, lolotonga ko e kamata eni ʻo e takai ʻa e Potungāue Takimamata Folau ʻEvaʻeva ʻi he ngaahi vahefonua, ʻi he mahuʻingaʻia ke kei fakatolonga pea mo tauhi ʻa e anga fakafonua, talatukufakaholo, pea ne ikuna ai e sivi hiva kakala ʻaneefiafi, pea pehē ki hono hakaʻi mo hivaʻi ʻa e ngaahi taʻanga ʻa e Taʻahine ko Kuini Sālote Tupou Tolu, pea mo hono fakahakaʻi. Ko e efiafi ni eni, kuo lava ke fakaʻaliʻali ai he ngaahi faiva ʻe hiva, kamata pē mei he ngaahi lautohi puleʻanga, aʻu ki he ngaahi kolisi, pea pehē ki he ngaahi toʻutupu. Naʻe fai e vakai ki he tuʻunga ʻoku ʻi ai e kau punake ʻi he ngaahi vahefonua. Pea naʻe mahino kiate kimautolu ʻoku siʻisiʻi ʻi he ngaahi ʻuhinga kehekehe pē. Lahi e kakai kuo nau hiki atu, pea ʻikai ke lava ke hokohoko hono tauhi e ʻilo ko ia, ko e ʻuhinga ko e kahaʻu e fonua. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe taha hono fakakaukau e ngaahi polokalama ko eni, ke fai ki he ngaahi vahefonua ke mau lava fakamāʻopoʻopo, ko hai ha kau punake ʻoku nau kei malava ke fakakakato e ngaahi fatongia ko ia, ʻo ʻikai ke ngata pē ʻi he faʻu, fakafasi, pea pehē ki he fakahaka. Pea ko e ʻuhinga ia kamata e polokalama ko eni, ka hangē ko hoʻomou meaʻi, Makatuʻunga ʻi he tuʻunga ʻoku ʻi ai e fonua mo māmani, ʻo ʻikai ke lava ke fakakakato ai e uike heilala angamaheni ʻa e Potungāue Takimamata pea mo e Folau Eveva. Pea ʻoku mau pehē, fai ʻa e polokalama ko eni ke tau fakamāʻopoʻopo kitautolu ʻi loto fonua, kae ʻoua leva kuo fakaʻatā e kau ʻā fonua, ʻo hangē ko e meʻa ʻa e Minisitā Lao he efiafi ni. Ko hono ua pē ki ai, ko e taha ʻo e ngaahi fatongia ʻo e vaʻa ko eni, ʻoku mau fakaʻamu ke kei hokohoko atu hono pātoloaki, hono akoʻi e faiva. Kamata pē pea mei he fānau iiki ʻo aʻu ai ki he toʻutupu e fonua. ʻOku mahino kiate kimautolu, ko e fakamasiva lahi ki he fonua ka mole ʻa e ngaahi faiva ko eni. Pea ko e ʻuhinga ia ʻo e ngaahi fatongia ko eni ʻoku fakahoko ai ʻe he Pule Lahi ʻo e Potungāue kae ʻumaʻā ʻa e kau ngāue hono kotoa pē ʻa e takimamata. ʻI ai ha taimi kuo ava ai e kau ʻā fonua pe kamata ʻa e ʻaʻahi mai ʻa e kau folau ʻeveʻeva, ʻoku lava ke toe lelei ange hono akoʻi ʻetau faiva, he ko e taha ia e ngaahi ʻuhinga ʻoku nau meʻa mai ai ki ʻOtu Felenite, pea ko e ʻuhinga ia e ngaahi polokalama ko eni. ʻOku mau fakatauange pē naʻe tokamālie ʻa e ngaahi faiva tuʻukimuʻa naʻe fakaʻaliʻali ʻi he efiafi ni. Pea ko e faiva pē ne hiva. ʻOku ʻi ai e ngaahi faiva ia ʻe fā naʻe fakahoko mai ia mei heʻemau kau ngāue ko eni, pehē ʻe Vavaʻu Lahi toki fakaʻaliʻali ia he polokalama hoko. ʻOku kei toe lahi pē, kau ai e faiva ko e ʻitoʻito, kau ai e mako, ko e meke, toli lousiale, pea mo e ngaahi faiva kehe pē ia. Ka ʻi he taimi tatau, ko e konga eni siʻi pē ʻo e ngaahi faiva tuʻukimuʻa kuo mau fakaʻaliʻali, kau fakataha pea mo e kau puleako, ngaahi mātuʻa, kae ʻumaʻā e fefine fonua pea mo e tangataʻi fonua ʻo e Lolo ʻa Halaevalu. Ko ia ʻoku ou fakamālō lahi atu, tangataʻeiki faifekau, pea pehē ki he kau puleako, ngaahi mātuʻa, fakamālō e ngaahi e teuteu e fānau he efiafi ni, fakaʻofoʻofa ʻaupito. Pea ʻoku mau fakaʻamu pē, ʻoku ʻikai ko e ngata hē ʻetau fengāueʻaki. ʻO hangē pē ko ia ko e ngaahi palani ngāue ʻa e Potungāue, fakamālō he fengāueʻaki fakataha pea mo e ʻEiki Minisitā Ako mo e Ako Ngāue, pea mo ʻene kau ngāue. He ko nautolu ʻoku nau hanga ʻo fakahoko ʻa e ngaahi fakaʻamu ko eni ʻoku fai. Talamonū atu pea mo e ʻofa lahi atu kiate kimoutolu, pea ʻoku ou leveleva he kau tatau atu. Mālō. Mālō ʻaupito. Mālō ʻaupito, fakamālō. Fakamālō atu kia Pulupaki Malaika, ko e talēkita ia ʻo e Talatukufakaholo mo e Anga Fakafonua. ʻI he taimi ni, fakaafeʻi atu e fakalāngilangi, kātaki, kae foaki ange ʻa e ngaahi meʻaʻofa ko e fakahoungaʻia pē ʻi he kātoanga ko ia e pō ni, mou lava mai. Ko ia ʻe ui kamata pē mei he takai ʻuluaki ʻetau ngaahi faiva. Ko e lava pē ia pea toki hoko atu leva ki heʻetau lotu tuku. Pea ʻe foaki atu pē certificate ka mou toki lava ange pē ki he ʻōfisi ʻo ʻoatu mei ai ʻa e pale totonu. Ka ʻi he taimi ni, ko ia, ʻe kamata pē mei he Milolua, Toʻutupu Hala Malimali, mei Masilamea, kātaki mai fakafofonga mei ai. ʻIo, fakamālō ki he Minisitā Moʻui, foaki ko ia ʻo e ngaahi pale fakahoungaʻia ko ia ʻo e pō ni. Ko ia Hala Malimali. Mālō ʻaupito. Hala Malimali, ʻoku ou fakatokangaʻi ange ʻoku mou pale tuʻo ua. Tā pē ngali pē ia ʻoku tuʻu e ʻōfisi ʻo e kautaha lau Tohi Tapu ʻi Hala Malimali. Mālō Mele. Hoko ko e Kailao. Mei Kolomaile mei ʻOloʻua. ʻOi, ko hono ʻai ʻe ʻOloʻua ko e lelelele. Mālō ʻaupito, hoko atu ki he hiko, ki he Kolisi Mailefisi Sialekitapu. Mālō e lava mai mei he Vai ko Felefonu. Ko e tauʻolunga tokolahi ki he Vavaʻu High School. Hoko ko e māʻuluʻulu ʻa e GPS Neiafu Fangatogo. ʻAlo, puleako pē ena, ʻInoke Tuʻipulotu. Tau hoko atu ki he sōke, toʻutupu ʻo he Hala Malimali, Masilamea. ʻIo. Tau hoko ki he meʻe tupaki, toʻutupu, Vai ko Tāpinga mei Tefisi. Pea ko e fakaʻosi leva ko e lakalaka ki he GPS Leimātuʻa. Puna fakapuna mai pē koe. Fielau hanga ʻe Leimātuʻa ʻo tuku ʻetau kātoanga pō ni, tuʻunga māʻolunga moʻoni ʻi he lakalaka mālie naʻe fakahoko ʻe he GPS Leimātuʻa. Mālō. Mālō ʻaupito, fakamālō atu ki he Minisitā Moʻui, ʻAmelia, mālō ʻaupito. Ka tau hoko atu ki he lotu tuku, kole atu ki he faifekau. Mātiu, ke fakaʻosi ʻetau kātoanga ko ia ʻo e pō ni, mālō. Ke tau lotu. ʻOtua Māfimafi, ko ho māfimafi ʻoku ʻiate kimautolu ʻi he hoko eni. Naʻa mau koloa hoʻo tokoni he kamataʻanga ʻo e ngaahi faiva fakatonga ʻo e pō ko eni. Pea kuo lava hono fakaʻaliʻali, fakafetaʻi homau loto. Ko e ikuna kāfakafa he ʻaho ni, koeʻuhi ko e tokoni ʻa e ʻAfiona ʻo mau aʻusia ai ʻa e ikuna, fonu ai homau loto he ngaahi laumālie ʻo e fiefia. Koeʻuhi ko e ngaahi talēniti kuo fakahā ʻe he fānau he pō ko eni. ʻOku fakafetaʻi ai homau loto, koeʻuhi ko e ngaahi tufa talēniti ʻa e ʻAfiona. Ke ʻiate koe pē ʻa e langilangi ʻo e pō ko eni. Ke laumālie pē ʻa e fakalāngilangi mei he kau ngāue takimamata, hono pule pea mo e kau ngāue, siʻi kau faiva naʻa nau hanga ʻo fakahoko ʻa e ngaahi faiva fakatonga ʻo e pō ko eni. Pehē ki he Tonga kotoa ʻoku mau kātoa mai ki maama moʻoni ʻa e ʻEiki. ʻOku ke ʻafio koe ki homau loto he houa ko eni, ʻa e fonu ʻi he fiefia. Ko e ʻamanaki ke mau tuku ʻOku mau kole pē ke ʻoua naʻa tuku ai ʻa e ʻofa mo e tauhi ʻa e ʻAfiona. ʻAloʻofa mai ʻEiki, ka ʻi ai haʻamau tutuku he pō ko eni, kole pē ho Laumālie ke fakafoki kimautolu ki homau ngaahi nofoʻanga takitaha ʻoku mau ʻi ai ʻEiki. Hangai fofonga fai hoa e pō ʻoku maluʻaki mai, kātaki ʻāngelo, moʻui kimautolu mei he ngaahi faingataʻa kotoa pē. ʻOku pehē ʻemau lotu tuku he pō ko eni, ʻi he huafa pē ʻo e ʻAlo Sīsū Kalaisi, ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. ʻĒmeni. Pea ko e kelesi ʻo homau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi, mo e ʻofa ʻa e ʻOtua ko e Tamai, mo e feohi ʻa e Laumālie Māʻoniʻoni, ʻi he fakalangilangiʻia he pō ko eni, mo e houʻeiki minisitā, mo kimautolu hono kotoa pē, ke ʻoua naʻa huli kae fai maʻu pē ʻo taʻengata. ʻĒmeni. Fakamālō ki he faifekau pea mo e lava lelei ʻetau polokalama ko ia ʻo e pō ni. ʻOatu e fakamālō kia moutolu kātoa. Mālō ʻaupito hoʻomou meʻa mai, ka mou meʻa. Ko ia, ko e lava lelei ia ʻo e kātoanga, ʻo e ngaahi uike kātoanga ko ia Vavaʻu Lahi, fakaʻosi e pō ni mei he hall ko ia ʻa e Maama Moʻonia, mei he lumi ʻi Neiafu. Kātoanga fiefia ʻaupito, mou meʻa mai pē kei hoko atu pē tuetue mo e mavava ko ia ʻa e fānau. Kae fakafofongaʻi atu pē kau faifatongia mei he 87.5 FM, live stream, Facebook ko ia ʻa e 87.5 FM, ʻa e Broadcom FM Broadcasting, ko Fuata Levi Tuifua, mei Letiō Tonga, Tēvita Filipe, ko ʻAnolo Manu, mālō mou meʻa mai, mou meʻa. Mālō, mālō Lita.